Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pada musim haji tahun 2022 lalu, calon jamaah haji di atas umur 65 tahun kada bisa berangkat ke Tanah Suci Mekah. Namun pada tahun 2023 ini jamaah haji lansia sudah diperbolehkan untuk berangkat, bahkan jumlahnya pun lebih banyak dari musim-musim haji sebelumnya. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Pada musim haji tahun 2022 lalu, calon jemaah haji di atas umur 65 tahun kada bisa berangkat ke Tanah Suci Makkah. Namun pada tahun 2023 ini, jemaah haji lansia sudah diperbolehkan untuk berangkat, bahkan jumlahnya lebih banyak dari musim-musim haji sebelumnya. Karena pada musim haji tahun 1444 Hijriah atau 2023 Miladiah, pemerintah mengusung tagline Haji Ramah Lansia, sehingga calon jemaah haji di atas umur 65 tahun bisa berangkat ke Tanah Suci Makkah. Demikian dipadahkan Kepala Kanwil Kemenag Kalimantan Selatan Muhammad Tamrin jelang tengah hari Kamis 2 Maret 2023. Menurut Muhammad Tamrin, berdasarkan kuota jamaah haji lansia di Kalimantan Selatan ada sebanyak 191 orang. Jika kloternya ada 11, maka rata-rata per kloter jamaah lansia akan berjumlah 17 orang. Kemudian, dalam setiap kloter terdapat beberapa orang petugas haji, yakni ketua kloter, pembimbing ibadah, dokter kloter, dua orang perawat, wan dibantu petugas haji daerah untuk memberikan pelayanan yang maksimal bagi jamaah haji lansia. Muhammad Tamrin menyatakan, dari kuota haji Indonesia nang sebanyak 221 ribu jamaah terdapat sekitar 65 ribu jamaah haji tahun 1444 Hijriah nang masuk dalam kategori lansia. Menghadapi kondisi ini, Kementerian Agama telah bekerja sama dengan Universitas Indonesia menyusun standar operasional prosedur nang menitik beratkan pada pelayanan jamaah haji ramah lansia. Muhammad Tamrin berharap bubuhan petugas haji memiliki komitmen dalam melayani jamaah haji, khususnya lansia. Untuk diketahui, berdasarkan keputusan Menteri Agama RI nomor 189 tahun 2023 tentang kuota haji Indonesia tahun 1444 Hijriah atau 2023 Miladiah nang ditandatangani secara elektronik oleh Menag Yaqut Cholil Qoumas pada tanggal 13 Februari 2023 disebutkan Kalimantan Selatan mendapatkan kuota sebanyak 3.818 orang. Kuota Kalimantan Selatan 3.818 orang tersebut terdiri dari jemaah haji sebanyak 3.583 orang, untuk prioritas lanjut usia 191 orang, pembimbing KBIHU 11 orang, wan petugas haji daerah 33 orang.